Hello dosto, welcome back on the channel. In this video, we will cover application load balancer. Okay, so AWS mainly provide three types of load balancer. First one is application load balancer, second network load balancer, and third gateway load balancer. Okay, so in this video हमारा जो primary focus होगा वो होगा application load balancer पे. Okay, in this video, we will cover both the theoretical concept and complete hands-on demonstration. So, at the end of the video, आपको एक solid understanding होगी about the application load balancer and how to configure it on AWS. So, make sure watch the video till the end. So, let's start the video. So, first, हम ये देखते हैं कि विदाउट एप्लीकेशन लोड बैलेंसर हम क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं. सो करंटली यहाँ पे मेरे पास एक EC2 इंस्टेंस है जहाँ पे मैंने वेब सर्वर जो है वो सेटअप किया है. ओके, जो भी यूजर्स है फ्रॉम अ ब्राउजर डायरेक्टली मेरे EC2 इंस्टेंस को कनेक्ट कर रहे हैं. ओके, सपोज करंटली 500 यूजर्स हैं एंड सडनली ये जो यूजर्स काउंट है वो स्पाइक हो जाता है टू द 100 के, लाइक लैक्स ऑफ यूजर मेरे मशीन पे आना स्टार्ट हो जाते हैं. ड्यू टू दिस मेरी जो मशीन है वो हो जाती है ओवरलोड एंड अगर और ज़्यादा यूजर्स ऐड हो गए तो ये जो मशीन है ये मशीन क्रैश हो जाएगी. ओके, अगर ये मशीन क्रैश हो गई तो मेरा पूरा एप्लीकेशन जो है वो डाउन हो जाएगा. तो दिस इज कॉल्ड एज सिंगल पॉइंट ऑफ फेल्यूर. ओके, in this current scenario, there is a no automatic traffic distribution, there is a no health check, and there is a no high availability. Okay, to resolve these problems, in AWS introduced application load balancer. Okay, so application load balancer operates at layer 7 and it distributes incoming HTTP and HTTPS traffic among the multiple targets. Okay, so let's see that one. प्रीवियसली मेरे पास एक ही EC2 मशीन थी जहाँ पे मैंने वेब सर्वर होस्ट किया था एंड 100% ट्रैफिक जो थी वो उसी सर्वर पे आ रही थी जिसकी वजह से वो जो सर्वर है वो ओवरलोड हो रहा था. ओके, सो नाउ आई हैव 3 सर्वर. दिस इज द फर्स्ट सर्वर, दिस इज द सेकंड सर्वर एंड दिस इज द थर्ड सर्वर. ओके, जो कि ये 3 वेब सर्वर्स हैं. इन फ्रंट ऑफ दैट मैं एक ALB क्रिएट करूंगा, दैट इज एप्लीकेशन लोड बैलेंसर. Okay, so application load balancer is used to distribute HTTP and HTTPS request across the multiple targets. This is the first target, this is the second target and this is the third target. तो जो भी रिक्वेस्ट आ रही है यूजर से, ओके, उन रिक्वेस्ट को इन बिटवीन दीज मल्टीपल टारगेट्स ALB डिस्ट्रीब्यूट करेगा. ओके, सो ALB जब हम ALB क्रिएट करेंगे, ओके, एट दैट टाइम वी विल गेट DNS name. okay, using this DNS name, okay, जब हम ब्राउजर से हिट करेंगे यूजिंग दिस DNS नेम, रिक्वेस्ट आएगी एप्लीकेशन लोड बैलेंसर के पास. ओके, सो एप्लीकेशन लोड बैलेंसर जो है वो कंटिन्यूअसली इन जो टारगेट मशीन है इनका हेल्थ चेक करता है. ओके, सो सपोज एंड उसका जो कॉन्फ़िगरेशन है, ओके, उसका कॉन्फ़िगरेशन हम टारगेट ग्रुप में कॉन्फ़िगर करते हैं. ओके, सो सपोज दिस मशीन इज हेल्दी, दिस मशीन इज हेल्दी एंड दिस मशीन इज हेल्दी. ओके, सो जो भी इनकमिंग रिक्वेस्ट है उन रिक्वेस्ट को वो डिस्ट्रीब्यूट करता है अमॉन्ग द मल्टीपल टारगेट्स जो कि हेल्दी है यूजिंग जो भी उसका एल्गोरिदम है. सपोज द एल्गोरिदम इज राउंड रॉबिन. ओके, जब फर्स्ट रिक्वेस्ट आएगी इट विल सेंड दैट रिक्वेस्ट टू द फर्स्ट टारगेट. जब सेकेंड रिक्वेस्ट आएगी इट विल दैट सेंड द रिक्वेस्ट टू द सेकेंड टारगेट. जब थर्ड रिक्वेस्ट आएगी इट विल सेंड द थर्ड रिक्वेस्ट टू द थर्ड टारगेट. ओके, so this is the round robin algorithm. Okay, so it will send the request to the healthy target only. Okay, ALB continuously monitor करता है the health of target machine. Okay, so suppose ये जो मशीन हेल्दी है वो हो गई अनहेल्दी. ओके, ये हो गई अनहेल्दी. ओके, सो जब भी न्यू रिक्वेस्ट आती है फ्रॉम ए यूजर, ओके, सो ये जो ALB है इस मशीन पे रिक्वेस्ट नहीं भेजेगा. इट विल सेंड द रिक्वेस्ट टू दिस मशीन और दिस मशीन.
Okay, so only healthy target receives the request from the application load balancer. Okay, जब ये मशीन का स्टेटस जो है वो चेंज हो जाएगा फ्रॉम अनहेल्दी टू हेल्दी, देन दिस मशीन ऑल्सो स्टार्ट रिसीविंग द रिक्वेस्ट फ्रॉम द एप्लीकेशन लोड बैलेंसर. ओके, बिकॉज ऑफ दिस एप्लीकेशन लोड बैलेंसर जो भी टारगेट मशीन्स हैं उन पे लोड नहीं आएगा, क्योंकि जो भी ट्रैफिक है वो डिस्ट्रीब्यूट हो रही है अमॉन्ग द मल्टीपल टारगेट्स. Okay, so the finally application load balancer is used to distribute HTTP and HTTPS traffic. जो ब्राउजर से जो ट्रैफिक आ रही है, this is the HTTP और HTTPS traffic. So application load balancer is used to distribute this traffic among multiple targets. Okay, ताकि एक मशीन पे लोड ना आए. Okay, so let's move to the next part. Now let's see a diagram जहां पे हम देखेंगे क्या रिसोर्सेस AWS पे हम क्रिएट करने वाले हैं. लेट्स टेक अ क्विक ओवरव्यू कि हम क्या AWS रिसोर्सेस क्रिएट करने वाले हैं. ओके, फर्स्ट वी विल क्रिएट अ VPC with this CIDR range. Then we will create internet gateway and we will attach this internet gateway to the VPC. Okay, then we will create a public subnet with this CIDR range. Then we will create another public subnet with this CIDR range. Okay, then we will create a route table and we will attach this route table to the both subnet. Okay, then in this subnet we will launch a EC2 instance with this security group, and then we will launch another EC2 instance in this subnet. This is the one, okay, with this security group again. Okay, so after launching a EC2 instances in a both subnet, okay, then we will set up a web server in both instances. Okay, then we will create a target group. This is a target group, and we will add both machines in that target group. Okay, so while creating target group we will configure the health check details. जहाँ पे आपको ये इमेज दिख रही है, that is the health check details we will configure while creating target group. Okay, so using that configuration application load balancer जो है वो continuously like 30 सेकंड के इंटरवल में रिक्वेस्ट भेजेगा टू द टारगेट मशीन्स, ताकि एप्लीकेशन लोड बैलेंसर को पता चले कि वो जो टारगेट मशीन्स है वो हेल्दी है या अनहेल्दी है. ओके, आफ्टर क्रिएशन ऑफ अ टारगेट ग्रुप we will create application load balancer. Okay, before that we will create a security group for the load balancer. Okay, this is the configuration for the security group. This is the inbound and outbound rules. Okay, after creating security group we will launch application load balancer and we will attach this security group. Okay, and we will add this target group to the application load balancer. Then we will get a DNS name. Okay, using that DNS name we can reach this load balancer from the browser. So this is the exact AWS resources that we are creating on AWS. Okay, that's a quick overview. So let's go for a hands-on now. Okay, so now first we will create a VPC with this CIDR range. Okay, then we will create internet gateway and we will attach this internet gateway to the VPC. Okay, so let's go on AWS console and we will perform this activity. So यहाँ पे VPC dashboard पे आने के बाद click on this your VPC and here click on create VPC. तो यहाँ पे VPC का name, that is the project VPC, then give CIDR range 10.0.0.0/16. then keep all things same and click on create VPC. Okay, so यहाँ पे VPC create हो गई है. Then let's create internet gateway. So click on this option, internet gateway. Click on create internet gateway. Give the name as project internet gateway. Then click on create internet gateway. तो यहाँ पे एक पॉपअप आया है, that is attached to VPC. So click on this and here select our VPC, that is the project VPC, and attach to internet gateway. So now हमने internet gateway create किया and we attach that internet gateway to our VPC, that is the project VPC. Okay, so let's see in a diagram कि next हम
क्या AWS रिसोर्स क्रिएट करने वाले हैं। तो टिल नाउ हमने एक VPC क्रिएट किया एंड इंटरनेट गेटवे क्रिएट करके हमने दिस VPC को अटैच कर दिया। ओके, सो नाउ वी विल क्रिएट a subnet, a public subnet A with this CIDR range, and then public subnet B with this CIDR range. This subnet will be in availability zone A and this subnet will be in availability zone B. Okay, both subnet will be in a different availability zones. Okay, and both are public subnet. So let's create two subnets. So now we are back on AWS console. To create subnet, here click on subnet, then click on create subnet, then select our VPC, that is the project VPC, then give name, that is the public project subnet A with this name, and select. Here we are using availability zone at AP South 1A. Then here give CIDR range 10.0.1.0/24. Then add another subnet, give name as B, public project subnet B. At this time select availability zone as AP South 1B, and then give the CIDR range as 10.0.0 10.0.2.0/24. Then click on create subnet. So हमने यहाँ पे पब्लिक प्रोजेक्ट सबनेट A एंड B इन अ डिफरेंट अवेलेबिलिटी जोन हमने क्रिएट कर दिया है। सो लेट्स मूव ऑन अ डायग्राम। तो हम नेक्स्ट क्या AWS रिसोर्स क्रिएट करने वाले हैं। सो टिल नाउ हमने VPC, इंटरनेट गेटवे एंड दीज टू सबनेट हमने क्रिएट कर दिया है, दैट इज इन AP South 1A availability zone and another subnet in AP South 1B, okay, with this CIDR range. Okay, now we will create a route table with this configuration, and then we will attach this route table to the both subnet. Okay, so let's create a route table. So यहाँ पे route table create करने के लिए click on this route table and click on create route table. Give the name as project route table. Then select our VPC, that is the project VPC, and click on create route table. Okay, now we will attach this route table to the both subnet, to the subnet. Okay, so for this click on this route table, then here click on subnet association, edit subnet associations, then here select the both subnet, okay, and click on save association. Now here click on route, then click on edit routes, then add like जब इंटरनेट से कोई रिक्वेस्ट आती है and that request destination IP within our VPC range, then the target is local. Okay, so जब EC2 instance response send करता है, at this time destination IP will not be in this range. Okay, it will be out of this range. So that is out of this range. So that response will go on internet gateway, and here select our internet gateway. So click on save changes. Okay. So let's see on the diagram. So next हम क्या रिसोर्सेज क्रिएट करने वाले हैं। सो टिल नाउ हमने VPC, इंटरनेट गेटवे, टू सबनेट्स, एक राउट टेबल, ओके, राउट टेबल हमने दोनों सबनेट्स के साथ एसोसिएट कर दिया है। ओके, सो वी विल क्रिएट अ EC2 इंस्टेंस इन दिस सबनेट and then another EC2 instance in this subnet with this security group.
let's create a security group, and then we will attach this security group while launching both EC2 instance. Okay, so let's create a security group. Now for the creation of a security group, here search option EC2, click on this. Then here in this left navigation, you will get option of a security group. Click on this, and here click on create security group and give the name as project security group. Okay, here we will allow port 22 and 80, and here select our VPC, that is the project VPC. In inbound rule, we will allow SSH traffic from anywhere, and we will allow HTTP traffic from anywhere. Okay, so with this configuration, create a security group. Then security group create करने के बाद we will launch EC2 instance. Okay, so for the launching EC2 instance, here click on launch instances. Here give name as server 1. Then we are using this image. Then instance type TT micro is sufficient. Then here we are proceeding without key pair. Then here click on edit network setting. Then select our VPC, project VPC. Then select first we are launching a EC2 instance in project subnet A. Okay. Then enable this auto assign public IP. Then here click on select existing security group, and here this security group, that is the project security group that we have created right now. So select this security group, and here click on launch instance. Okay, so project subnet A में हमने ये EC2 instance launch कर दिया है. Okay, so we launch another EC2 instance in another subnet. This is server 2. Then here instance type keep same. Here we are proceeding without key pair. Then click on edit. Then select our VPC, that is the project VPC. At this time we are selecting public project subnet P. Okay, select this, and here click on enable and select existing security group, and here select project security group as a security group, and here click on launch instance. तो यहाँ पे हमने जो EC2 इंस्टेंस है इन दिस अवेलेबिलिटी जोन AP साउथ 1A में एक सर्वर 1 क्रिएट किया, एंड दिस अवेलेबिलिटी जोन में हमने ये EC2 इंस्टेंस क्रिएट कर दिया है. ओके, सो आई विल बी बैक जब ये स्टेटस चेक कंप्लीट हो जाएगा. तो करंटली हमने 2 EC2 इंस्टेंस लॉन्च कर दिए हैं. ओके, सो आफ्टर लॉन्चिंग दीज EC2 इंस्टेंस में हम वेब सर्वर जो है वो सेटअप करने वाले हैं. ओके, यहाँ पे भी हम एक वेब सर्वर सेटअप कर देंगे. ओके, सो लेट्स सेटअप अ वेब सर्वर ऑन बोथ EC2 इंस्टेंसेस. दोनों EC2 इंस्टेंस का जो स्टेटस चेक है वो 3 out of 3 पास हो गया है. सो लेट्स कनेक्ट फर्स्ट सर्वर 1. ओके, हियर वी विल सेट अप वेब सर्वर. तो क्लिक ऑन कनेक्ट. तो यहाँ पे EC2 मशीन कनेक्ट हो गई है. सो चेंज द यूजर टू द रूट, देन इंस्टॉल HTTPD सॉफ्टवेयर. अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस देखे हैं तो आप कॉन्फिडेंटली ये एक वेब सर्वर सेटअप कर पाएंगे. सो इंस्टॉल HTTPD सॉफ्टवेयर. सो नाउ कुछ ही टाइम में ये जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो जाएगा. ओके, जब ये इंस्टॉलेशन हो रहा है विद इन दिस टाइम एक डायरेक्टरी क्रिएट हो जाती है, दैट इज द var www.html. ओके, इन दिस डायरेक्टरी हम एक HTML पेज यहाँ पे क्रिएट करेंगे. सो vi index.html.
So this is server 1. Server 1. So save this and start the services. Systemctl start HTTPD and systemctl enable HTTPD. ओके सो हमने यहाँ पे एक index.html पेज क्रिएट कर दिया है. सो क्लिक ऑन दिस एंड नाउ कॉपी दिस पब्लिक IP and hit on browser http://public IP of EC2 machine. hit enter. तो यहाँ पे हमारा जो वेब सर्वर है वो रीचेबल है. सो सक्सेसफुली हमने सर्वर 1 में यहाँ पे वेब सर्वर सेटअप कर दिया है in this EC2 instance. Okay, let's connect another machine now. Click on connect. तो नाउ कुछ ही टाइम में हमारा ये जो मशीन है वो कनेक्ट हो जाएगा. सो फर्स्ट चेंज द यूजर टू द रूट, देन इंस्टॉल HTTPD सॉफ्टवेयर, इंस्टॉल HTTPD. ओके सो नाउ कुछ ही टाइम में हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो जाएगा. ओके so after the installation we will create an index.html page in this directory in var www.html vi index.html. then this is server 2. okay then start the services, systemctl start HTTPD and systemctl enable HTTP. Now copy the public IP of a server 2 machine. This is the public IP. Then here come into the browser http:// copy this paste this public IP, then hit enter. तो यहाँ पे एक सर्वर 2. ओके तो यहाँ पे भी सर्वर 2 वाला EC2 इंस्टेंस में यहाँ पे हमारा वेब सर्वर भी यहाँ पे सक्सेसफुली सेटअप हो गया है इन दिस मशीन एज वेल. ओके so let's see on the diagram so what AWS resource we are going to create now. So as per the current configuration हमने VPC इंटरनेट गेटवे, 2 सबनेट and then these EC2 instances in this EC2 instance in this subnet and this EC2 instance in this subnet. okay हमने एक राउट टेबल क्रिएट किया था and we attach this route table to the both subnet. and जब हम EC2 instance launch कर रहे थे at that time we created this security group. okay so now we will create a target group. And we will add these EC2 instances in that target group. okay so let's create a target group. Now for creating target group, scroll down here in a left navigation you can see here target group. so click on target group. Now here click on create target group. Here target type instances. okay so now we are adding instances in a target group. so here select the option instances. Here give the name as project target group. okay and here keep as HTTP. here is on port 80. this is the VPC, that's the project VPC. select our VPC and here health check protocol is HTTP and here health is on /. okay keep the same and then click on next. then here select these 2 instances, that is server 1 and server 2. okay in these servers जो भी हमारे एप्लीकेशन रन कर रहे हैं that is Apache, that is running on port 80. so that is keep here port 80. अगर यहाँ पे this EC2 machines में अगर आपका Tomcat रन कर रहा है that is Java application, so mainly it run on 8080 port. so here you have to enter 8080. so हमारा Apache जो है वो port 80 पे रन करता है. so keep as 80
and include as pending below. Then click on next. Okay, so let's take a quick review. Okay, so यहाँ पे target group हमने create कर दिया है, that is a project target group. Okay, then check the health check details. So हम okay, so यहाँ पे interval is 30 seconds. Okay, timeout is 5 seconds. Health threshold is 5, unhealthy threshold is 2, and success code is 200. So what is the meaning कि हर 30 सेकेंड पे वो रिक्वेस्ट सेंड करेगा, दैट इज ऑन टारगेट मशीन. ओके, अगर 5 थ्रेशोल्ड मीन्स अगर 5 टाइम्स अगर उसे 200 रेस्पॉन्स मिला, सो इट विल मार्क दैट मशीन एज हेल्दी. ओके, एंड कंटिन्यूअसली अगर उसे 2 अनहेल्दी रेस्पॉन्स मिलते हैं, तो इट विल मार्क दैट मशीन एज अ अनहेल्दी, दैट इज द हेल्थ चेक. ओके, देन इन अ रजिस्टर्ड टारगेट, सो यहाँ पे हमने 2 मशीन ऐड कर दी है. देन हियर क्लिक ऑन क्रिएट टारगेट ग्रुप. सो यहाँ पे हमने एक टारगेट ग्रुप क्रिएट कर दिया है. तो नाउ इट्स हियर इट्स शोइंग एट अनयूज्ड बिकॉज हमने एक लोड बैलेंसर क्रिएट नहीं किया है. सो लेट्स क्रिएट अ लोड बैलेंसर. सो हियर क्रिएट लोड बैलेंसर. सो यहाँ पे एप्लीकेशन लोड बैलेंसर हम क्रिएट करने वाले हैं. सो क्लिक ऑन क्रिएट. गिव द नेम एज प्रोजेक्ट ALB. दैट ALB इज इंटरनेट फेसिंग. ओके, जो रिक्वेस्ट आने वाली है दैट इज फ्रॉम इंटरनेट, that is the browser, so that is internet facing. So here click on internet facing, that is IPv4. Select our VPC, that is the project VPC. Then here select the availability zone, that is AP South 1A and AP South 1B. Then here we have to create a security group. Okay, so let's create a security group. Click on create security group. Then we will create a security group for the load balancer. Let's create a security group, project load balancer security group. Then here we will allow port 80. Then select our VPC, that is the project VPC. Then here inbound rule, add inbound rule. Here we will allow HTTP traffic from anywhere. Okay, then outbound rule, we will allow all traffic. Here click on create security group. Okay, so we have created this project load balancer security group. Here remove this default one, and here add this one, project load balancer security group. Then here keep all things same. Then routing action, so here we will forward to target group. Here select our target group, that is the project target group that we have created right now. So it's a 1, it's a 100%, so means we are sending 100% traffic to this target group. Okay, so scroll down and click on create load balancer. So now it will take a few minutes to create load balancer, that is the application load balancer. So here is the load balancer, and what is the type of a load balancer? This is the application. Okay, so it will take a few minutes to create a load balancer. So I will be back once it's in active state. Now my load balancer, that is project ALB, currently is in active state. Then let's check in a target group, जो हमारे targets हैं उनका health status क्या है. So here after clicking on our target group, click on here health check. Okay, यहाँ पे this is the configuration we did for the health check. Then click on target. यहाँ पे हमारे server 1 and server 2 उनका जो health status है both are healthy. Okay, so come back in a load balancer, click on our project application load balancer. Then copy this
name, that is DNS name, and then come on browser. Make sure you are hitting HTTP protocol, http dot slash slash, copy paste this DNS name and hit enter. So now we connected to the server 1. जब हमने यहाँ से रिक्वेस्ट की, ये रिक्वेस्ट गई एप्लीकेशन लोड बैलेंसर के पास, एंड देन एप्लीकेशन लोड बैलेंसर ने फर्स्ट जो सर्वर 1 को कनेक्ट किया, देन अगेन हम रिक्वेस्ट भेजेंगे, जस्ट रिफ्रेश, नाउ इट्स कनेक्टेड टू सर्वर 2. हमने देन एप्लीकेशन लोड बैलेंसर ने सेकेंड रिक्वेस्ट सर्वर 2 पे भेजी, देन अगेन हम थर्ड रिक्वेस्ट भेजेंगे, इट्स कम टू सर्वर 1. जब हमने फोर्थ रिक्वेस्ट भेजी, वो रिक्वेस्ट गई सर्वर 2 पे. सो एप्लीकेशन लोड बैलेंसर जो है वो रिक्वेस्ट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है बिटवीन दीज टू टारगेट्स. ओके, सो एप्लीकेशन लोड बैलेंसर इज वर्किंग इन अ राउंड रॉबिन वे. ओके, so now let's come back in target group. So let's see the health checks. Okay, so click on edits, click on advanced. Okay, तो यहाँ पे healthy threshold जो है ये 5 है, unhealthy threshold 2 है, time out is 5 and interval is 30 seconds. Okay, this is a target group configuration for the health check. ओके, सो एवरी 30 सेकेंड को रिक्वेस्ट वो भेजेगा टू द टारगेट मशीन. ओके, अगर 5 कॉन्जिक्यूटिव हेल्थ चेक जो है, अगर उसको 200 रिस्पॉन्स मिलता है, सो इट विल मार्क एज हेल्दी. अगर 2 कॉन्जिक्यूटिव रिक्वेस्ट अगर उसे अनहेल्दी रिसीव्स होती है, सो इट विल मार्क दैट EC2 इंस्टेंस एज अनहेल्दी. ओके, सो लेट्स एडिट दिस कॉन्फ़िगरेशन. वी विल एडिट इंटरवल टू 10 सेकेंड. So every 10 second वो request भेजेगा. So now time started right now. So at 10 second it will send first request. If that request is unhealthy, okay, then after 10 second it will send request. If that also unhealthy, then it will mark that EC2 instance as unhealthy. It will take hardly 20 seconds, okay, to mark as unhealthy. Okay, then for the from unhealthy to healthy, hardly it will take 50 seconds, because it will for every 10 seconds it will send request, and if 5 consecutive requests are healthy, then it will mark as healthy. And for the every request it will wait for a 5 seconds for the response. Okay, so this is the configuration. So save the changes, then come back in instances, and then in server 1 we will stop the services. Connect the server 1 and click on connect. Now we connected to the server 1, change the user. Okay, now check the status of a Apache HTTPD, systemctl status HTTPD. Now it is in active state, so stop this. So here systemctl stop HTTPD. Okay, now the status is inactive. Okay, we stop the web services. Now come back here in a target group, come in a targets. Okay, now server 1 is healthy, so after 20 seconds the status will change from healthy to unhealthy. So just wait for some seconds. Now the health status is changed from healthy to unhealthy. Now here come back in a browser, copy this name and send the request once again. Okay, now the request will go to the healthy target. Okay, so that is http // this is our machine, that is server 2. Okay, refresh. The target 1, this is server 1, is unhealthy. That's why traffic is going to the server 2. It will be sending the request to the healthy target. Okay, just refresh. It's not sending request to the server 1 because server 1 is marked as unhealthy. Let's make this server 1 as healthy. Then
application load balancer will send the traffic to the server 1 as well. Currently it's not sending the traffic. So here let's start the services. Systemctl start httpd. Now check the status. Now status is in active state. So for the changing status from unhealthy to healthy, it will take hardly 50 seconds. Okay, because it will make 5 consecutive requests and request interval is 10 seconds. So hardly it will take 50 seconds from changing status from unhealthy to healthy. So I will be back once the status changed from unhealthy to healthy. Now status has been changed from unhealthy to healthy. Okay, so let's refresh the page. Now it started sending the request to the server 1 as well. Now it's changing. It's sending request server 2. Again refresh. It's sending request to server 1, server 2. Okay, now it's working fine. So I think you got an idea कि एप्लीकेशन लोड बैलेंसर का जो पूरा सेटअप है, रिक्वेस्ट रेस्पॉन्स कैसे फ्लो हो रहा है। यहाँ पे हमारे जो टारगेट मशीन है दैट इज सर्वर 1 एंड सर्वर 2, इन टारगेट मशीन्स पे जो रिक्वेस्ट आ रही है वो रिक्वेस्ट आ रही है फ्रॉम लोड बैलेंसर। एंड यहाँ पे इस मशीन की सर्वर 1 की जो पब्लिक आईपी है, अगर इस पब्लिक आईपी को अगर मैं ब्राउजर में हिट करूँ तो भी मैं मेरे वेब सर्वर को रीच कर पा रहा हूँ। यहाँ पे सर्वर 1, तो मैं यूजिंग पब्लिक आईपी ऑल्सो मैं मेरे वेब सर्वर को रीच कर पा रहा हूँ। ओके, सो आई वॉन्ट ओनली ट्रैफिक फ्रॉम लोड बैलेंसर। यूजिंग पब्लिक आईपी मैं इस सर्वर को रीच नहीं कर पाऊंगा, ऐसा मुझे सेटअप करना है। तो वो करने के लिए यहाँ पे कम बैक इन सिक्योरिटी ग्रुप. This is our security group for EC2 instances. So click on this. Okay, and here click on edit inbound rules. यहाँ पे HTTP traffic we allowed from anywhere. Okay, so remove this entry and add same entry again. We want HTTP traffic, but we don't want from anywhere. Okay, we want from only load balancer. Okay, so here give the security group that we attach to the load balancer. Okay, so this is one project load balancer security group. Okay, now save rule. Now you try to reach the web server using its public IP. Okay, click here and now copy this IP and try to hit again ip.// So at this time, using public IP of a EC2 instance, we are unable to reach the web server. Okay, so now we are only taking traffic from load balancer. Okay, now here click on load balancer and copy the DNS name of the load balancer. Select this load balancer and here copy DNS name, and now let's try to hit again. From load balancer we are able to reach the server. Okay, it's working fine. Now come to the main part. जो भी हमने AWS resources create कर दिए हैं वो हम terminate करने वाले हैं. Okay, so first we will terminate EC2 instances. So here right click on this and here click on terminate and delete instances. Click on terminate. Then click on this server 2. Right click here and click on terminate delete instance. Click on terminate. Okay, it will take some time to terminate. Okay, so यहाँ पे दो EC2 instance जो थे that is server 1 and server 2 वो terminate हो गए हैं. So now come back here in VPC, open in a new tab.
So now here in left navigation, here click on target groups. तो यहाँ पे हमारे पास that is the target group, that is the project target group, और यहाँ पे लोड बैलेंसर में हमारे पास एक प्रोजेक्ट एप्लीकेशन लोड बैलेंसर ALB हमने क्रिएट कर दिया था. So here click on this load balancer, click on action, click on delete load balancer and confirm and click on delete. So हमने हमारा लोड बैलेंसर जो है वो डिलीट कर दिया है. Then click on target group, click on this target group, click on action and click on delete and click on delete. So हमारा टारगेट ग्रुप जो है वो डिलीट हो गया है. So just refresh. So हमने टारगेट ग्रुप भी डिलीट कर दिया है. Okay, so now come back in a VPC, click on route table. Here click on this route table, click on subnet association, click on edit subnet association and remove this association and save association. Then click on route, click on edit route, remove this entry and save changes. Now come back here, click on action, click on delete route table, give the confirmation to delete and click on delete. So हमारा राउट टेबल जो है वो हमने डिलीट कर दिया है. Then click on subnet, then click on this, click on action and click on delete and give the confirmation to delete. Then here click on this, click on action, click on delete subnet, give the confirmation to delete and delete. So हमने राउट टेबल सबनेट डिलीट कर दिया है. Then click on internet gateway and here click on this option, click on action, detach from VPC, then give the confirmation to detach and detach internet gateway. Then click on this, click on action and delete internet gateway and delete. So हमने internet gateway भी delete कर दिया है. Then click on your VPCs, click on this VPC, click on action and click on delete and give the confirmation to delete and delete. So जो भी हमने रिसोर्सेस क्रिएट कर दिए थे वो हमने डिलीट कर दिए हैं. ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में.